Bruno Fernandes, Portekiz'in Porto bölgesine bağlı Maia'da dünyaya geldi. Futbola yaşadığı bölgenin takımlarından Boavista'nın altyapısına başladı ve uzun süre burada oynadı. Bir gençlik turnuvasında oynarken hem Porto hem de Boavista tarafından izlemeye alındı. Her iki kulüp de akademilerinde forma giymesi için genç isme teklifte bulunuyordu. Ancak Bruno Boavista'yı tercih etti. Çünkü Boavista onu antrenmanlara getirebilmek için evine otobüs göndermeye gönüllü oldu. Boavista o dönem maddi olarak zor günler geçiriyor, Portekiz 3. liginde yer alıyordu. Bruno Fernandes'in Porto yerine Boavista'yı seçmesini, Fenerbahçe'de oynamak yerine Portekiz 2. lig takımlarından Alcacelse'ye gitmeyi tercih edip dünyanın en iyi takımlarında oynamayı hedeflerken belki de daha zor yolu tercih eden Merih Demiral'ın yaşadığı sürece benzetiyorum. Yaşadıkları yer olan Kuzey Portekiz'de o dönem işsizlik oranı %42'ye kadar ulaşmış, Fernandes ailesi de içinde bulundukları maddi zorlukları aşmak amacıyla İsviçre'ye göç etme kararı almıştı. Ancak futbolcu olmayı kafasına koyan ve hayata dair başka bir planı olmayan Bruno bu karara karşı çıkıyordu. "Ben gelmiyorum, zorlarsınız evden kaçarım," diyordu. Evin küçük oğlunun bu tepkisi karşısında kararından vazgeçmek zorunda kalıyordu ailesi. Bruno, Boavista altyapısında oynuyordu ve İsviçre'ye giderse bu şansı bir daha bulamayacağını düşünüyordu. Belki o günleri düşününce ailesini zor durumda bırakmış olabilir, fakat sadece birkaç yıl içinde futboldan kazandığı parayla onlara olası İsviçre'deki hayatlarından çok daha rahat bir hayat sunuyordu. Bruno Fernandes 2012 yılında ülkesinin dışına çıkıyor ve İtalya'nın Novara takımına transfer oluyordu. Sadece birkaç haftalık bir PAF takım sürecinin ardından Serie B'de yer alan Novara A takımına yükseldi. 2012-13 sezonun neredeyse yarısında sahada yer aldı ve takımının ligi 4. bitirip playoff'lara kalmasında büyük pay sahibi oldu. Oynadığı 23 maçta 4 gol atıyor, taraftarlar tarafından Novaralı Maradona lakabını alıyordu. Gözden uzak bir takımda oynamasına rağmen Udinese'nin genç yeteneklere düşkün hocası Francesco Guidoli'nin radarına girdi ve 2013'te 2,5 milyon euroya Udinese'nin yolunu tuttu. Serie A'daki ilk maçına 3 Kasım'da Inter Milan'a 3-0 kaybettikleri maçın ikinci yarısında çıktı. Yetenekli orta saha oyuncusunun ilk golünü bulması ise uzun sürmeyecekti. 7 Aralık'ta oynanan ve 3-3 biten Napoli maçında fileleri havalandırmayı başardı. 2 sezon formasını giydiği Udinese'de 67 maçta 7 gol 6 asistle oynadı. 16 Ağustos 2016'da Udinese, Fernandes'i satın alma opsiyonlu olarak Sampdoria'ya kiraladı. İmza attıktan 12 gün sonra Atalanta karşısında son 6 dakikada forma giyerek ilk maçına çıkıyordu. Portekizli futbolcu sadece bir sezon formasını giydiği Sampdoria'da ligde 33 maçta 5 gol 2 asistle oynadı. Yıllardır sergilediği iyi performansa rağmen Portekiz milli takımı ısrarla onu görmezden geliyordu. 2017-18 sezonu onun için ülkesine dönme vaktiydi. İtalya'da dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış, fakat asıl yıldızını parlatacağı takıma, yani Sporting'e kulüp tarihinin en pahalı ikinci transferi olarak dahil oluyordu. 21 yaş altı Avrupa Şampiyonası'ndan döndükten sonra 8,5 milyon euro ve bonuslar karşılığında Sporting onu kadrosuna katıyordu. Bruno kısa sürede yapacaklarıyla milli takımı kendisini çağırmak zorunda bırakacaktı. Daha ilk 5 lig maçında 4 gol atarak dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Yıldız mertebesine yükselmenin yolunun geçtiği Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçına da Sporting formasıyla çıktı. 3-2 kazanılan Olympiakos maçında takımının 3. golüne imza atan Portekizli o sezon tüm kulvarlarda attığı 16 gol ve yaptığı 20 asistle dikkatleri üzerine çekiyordu. Bruno ilk sezonunda sergilediği performansla Portekiz Ligi'nde yılın futbolcusu seçildi. 4 gün sonra da yeni bir 5 yıllık sözleşme imzaladı. Sözleşmesinde 100 milyon euroyu getiren Bruno'yu götürür yazıyordu. Aynı zamanda henüz 24 yaşındayken sahaya takım kaptanı olarak çıkmaya başladı. Sporting tarihinde ilk kez Portekiz Lig Kupası, yani Taçada Liga'nın kazanılmasında büyük pay sahibi oldu. İkinci sezonunda sezonu 31 golle tamamlarken Portekiz Ligi'nde tek sezonda en çok gol atan orta saha oyuncusu olmayı başardı.
Sezonun son golünü ise Porto'ya Portekiz Lig Kupası finalinde atarak sezonu 32 gol 18 asistle kapattı ve bu kupanın üst üste ikinci kez takımına gelmesini sağladı. 2018-19 sezonunda da Portekiz Ligi'nde yine yılın futbolcusu Bruno Fernandes oluyordu. Gösterdiği performansla adı Avrupa kulüpleriyle çoktan anılmaya başlanmıştı bile. Daha önce birçok yıldızı Avrupa sahnesine sunan Sporting'in son numarası Bruno Fernandes oluyordu. Bruno Fernandes 2019-20 sezonunda da kaldığı yerden devam ediyor, sezonun ilk yarısında tüm kupalarda 29 maça çıkıyor, 15 gol 14 asist üretiyordu. Bu dönemde adı sık sık Manchester United'la anılmaya başladı. Sir Alex Ferguson'dan sonra bir türlü kendine gelemeyen İngiliz devi deneyimli hocalardan fayda alamayınca eski oyuncusu Ole Gunnar Solskjaer'i takımın başına getirmiş ve uzun vadede başarı hedefleri hale gelmişti. Birçok pahalı transfere rağmen istenen oyun sahaya bir türlü yansıtılamıyor, yapbozun bir parçası hep eksik kalıyordu. Portekiz'in 3. ligindeki bir kulüpte oynarken kimsenin izlemeye bile tenezzül etmediği ve onun için verilecek 40.000 euroya kumar denilen 17 yaşındaki Fernandes, 8 yıl sonra 29 Ocak 2020'de 55 milyon artı bonuslarla birlikte toplamda 80 milyon euro bonservis bedeli ödenerek Manchester'a geliyor, 5,5 yıllık sözleşmeye imza atıyordu. Ödenen para büyük, beklentiler daha da büyüktü. Sorunlu bir Pogba, tam bekleneni veremeyen bir Martial, genç yetenek Greenwood, bir türlü kendini bulamayan bir Fred, Mourinho'nun United'a armağanı McTominay ve tek başına bir şeyler yapmaya çalışan Rashford'da çıkış arıyordu Solskjaer. Bruno'nun gelişi daha ilk andan itibaren takımda kendini hissettiriyordu. Yıllar önce yine Sporting'den transfer edilen Cristiano Ronaldo bile gelir gelmez bu kadar büyük etki yaratamamıştı. Sezonun ikinci yarısında katıldığı United'da lig bitene kadar 14 lig maçına çıkan Portekizli 8 gol atıp 7 de asist yapıyordu. Ligde çıktığı her 75.8 dakikada bir gole katkı sağlıyordu. Manchester United, Bruno geldikten sonra oynanan 11 maçlık süreçte topladığı 25 puanla zirvede yer alıyordu. United ondan önce oynadığı 24 maçta sadece 36 gol bulurken onun oynadığı 14 maçta ise 31 gol buluyordu. Yani maç başına gol oranı 1.5'ten 2.21'e yükseliyordu. İşin tuhaf tarafı kadroda gerçekten elini taşın altına koyacak, etrafındaki futbolcuları oynatacak bir oyuncunun olmadığı daha da belli oluyordu onun gelişiyle. United yeniden kazanmayı, büyük bir takım olduğunu hatırlıyordu. Bruno Fernandes'li Manchester United ligi 3. olarak tamamlıyordu. Ayrıca Şubat ve Haziran aylarında Premier Lig'de ayın oyuncusu seçildiğini de belirtelim. ...2020-21 sezonuna girerken herkes bir önceki sezonun şampiyonu Liverpool'u, Mourinho ile yükselişe geçen Tottenham'ı, Guardiola'nın City'sini konuşuyor, şampiyonluk yarışında United'ın esamesi bile okunmuyordu. Ben bu videoyu hazırlarken 19. hafta maçları oynanıyor ve United uzun bir aradan sonra yeniden şampiyonluk mücadelesi veriyordu. United sezona kötü başlasa da ilerleyen haftalarda toparlamış, hatta puan durumunda Liverpool'u altına almayı başarmıştı. 19 maçta 11 gol 7 asistle 18 gole doğrudan katkı sağlarken sıkça kıyaslandığı De Bruyne ise aynı süreçte 3 gol atıp 10 asist yapabiliyordu. Bruno bu sezon ise dakika gol ortalamasını 70.4'e çekip takımının şampiyonluk yolunda gerçek bir tehdit olmasını sağladı. Premier Lig'de bir takvim yılına bakıldığında ise Bruno'dan daha fazla skora katkı yapabilen tek bir isim var 2020 yılında: Muhammed Salah. Salah'ın daha gole yakın bir isim olduğunu düşünürsek Fernandes'in etkisi daha net ortaya çıkıyor. Geçen sezon 2 kez ayın futbolcusu seçilen Fernandes, bu sezonda Kasım ve Aralık aylarında bu ödüle layık görülürken bir takvim yılında 4 kez ayın oyuncusu seçilen ilk isim oldu. Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Paris Saint-Germain maçında Solskjaer'in kaptan olarak sahaya sürdüğü Fernandes bu duruma şaşırırken takım arkadaşları ise bu durumu olağan karşıladı. 2-2 biten Leicester City maçı Solskjaer'in ona neden bu kadar güvendiğini ortaya koyuyordu. Bir gol bir asist oynayan Fernandes maçtan sonra şunları söylüyordu: "Soyunma odasına gittiğimde herkesin hayal kırıklığına uğramış olduğunu gördüğümde ve daha iyisini yapmamız gerektiğini söylediğinde mutlu oldum.
kazanan bir takım olmaya çalışıyoruz. Bu yüzden bir puana sevinmiyoruz diyordu. Solskjaer ise oyuncusuyla ilgili sadece işini yapmıyor, aynı zamanda takım arkadaşlarına talimatlar yağdırıyor. Baskı anında sorumluluk alıyor. Hepimiz onun kazanma arzusundan bir şeyler kapmalıyız diyordu. Ole Gunnar Solskjaer'in bahsettiği kazanma arzusundan etkilenen bir diğer isim ise Paul Pogba oldu. United'a geri döndüğünden bu yana sürekli olarak olayları ve istikrarsız performansıyla konuşulan Pogba da sanırım yeniden yarışın içinde yer almaya karar verdi Fernandes'in gelişiyle. Ben de dahil birçok isim Fernandes'in etkisini Cristiano Ronaldo'nun Manchester United'daki ilk yıllarıyla kıyasladık. Bruno ise bu kıyaslamalardan ziyade Ronaldo'yu bir idol olarak görüyor. Onun için Cristiano kariyerinin ilk yıllarında dünyadaki en yetenekli oyunculardan biriydi. Bana göre yıllar geçtikçe oyunu biraz değişti ama o hala savunulması çok zor bir oyuncu. Cristiano Ronaldo birlikte veya karşısında oynadığım oyuncular arasında gördüğüm en yetenekli futbolcu yorumunu yapıyordu. Fernandes'in milli takım kariyerine bakınca da 5 farklı yaş grubunda ülkesinin formasını giydiğini görüyoruz. 21 yaş altı milli takımıyla çıkacağı ilk maç öncesi hocası Rui Jorge kaptanlık pazubandını ona veriyordu. İtalya'da oynadığı dönemlerde etkileyici futbol sergilerken bile milli takım için göz ardı edilen Bruno özellikle Sporting'de gösterdiği performans sonucu kadroya alınıyordu. 2016 yaz olimpiyatlarında ülkesi adına çeyrek finale kadar çıktıkları her maçta sahadaydı. Portekiz milli takımıyla Rusya'da düzenlenen 2018 Dünya Kupası kadrosunda da yer aldı. İlk golünü de bu turnuva öncesi oynanan son hazırlık maçında Cezayir'e karşı buldu. Ayrıca 2018-19 UEFA Uluslar Ligi'ni şampiyon olarak tamamlayan Portekiz'le milli forma altındaki ilk büyük başarısına ulaşıyordu. Futbolun yapısındaki kusurlar, beklenmedik yerlerdeki yeteneklerin görmezden gelinmesini ve belki de yıllar önce o otobüse binmesinin gerekliliği futbol sahnesine çıkışını geciktirmiş olsa da 8 yıl önce 40 bin euro değer biçilen Bruno'nun şimdiki değerinin 90 milyon euro olduğu gerçeği gün gibi karşımızda. Boavistalı çocuk her zaman olduğu gibi futbolunu oynamaya devam ediyor. Bruno Fernandes son yıllarda izlerken beni en heyecanlandıran futbolcuların başında geliyor. Kanalı sıkı takip edenler bilirler, sağlam bir United taraftarıyımdır. Ama son yıllarda United'ı izlerken bana bile fenalık geliyordu. Takım o kadar kötü oynuyordu. Bir futbolcunun gelir gelmez elinde sihirli bir değnek varmış gibi her şeyi değiştirmesi, bunu yaparken çevresindeki futbolcuların da performansını yukarı çekmesi gerçekten heyecan verici. Ayrıca videoda bahsetmediğim bir diğer konu da Fernandes'in penaltıları. Cristiano Ronaldo'ya penaltı benzetmesi yapanlar Bruno için de çoktan yakıştırmalara başladılar bile. Kendine has penaltı tarzıyla %90 üzeri bir başarı oranı yakalayan bir futbolcunuz varken siz olsanız başka bir futbolcuya penaltı kullandırır mısınız? Bunu da düşünmekte fayda var. Neyse lafı çok uzatmayalım. Videoyu sonuna kadar izleyenlere yine bir sorumuz olsun. Görelim bakalım kimler videonun sonuna kadar hala bizimle. Sizce İngiltere Ligi'nin en iyi orta saha oyuncusu kim? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.